Jo lang bhai yo don marli tum tumi kene arve jang pulo lake. Yo. Vak lap lo ting ta. Tumi herai thepik pik mati. Yo. Wana sonang silo. Kedo thai ave ya lo, labang paghor lo. Vak lap lo di paghor ta di. Vak lap lo. Angton ason lo pulo. Ason lo. Vak lap lo. Sop ta vak lap lo di. Yo. Herai si thepik pik ya. Herai kedo, kevang ajok hem kanahok pon dolo pu lasi. Nanglitum ahin pen pi pisi pachini pon ikji. Ahok lo, kechengsi nanglitum a-channel hoi aphan nangchupha kevang thek apot choningri parlo. Lake nahok ta bophe la Amreng constituency kaparlo, Rongnihang. Jirikindeng pen kilometer sirkep. Arnisi heri Timon arve kethi ajok. Ba here kethi ajok. Don 56 hem ke avepinlo. Lasi kethi keding aphan pachini ingtung ma lahelo. Lasi asap sobak nangrap te pu. Si chiningri kangtung. Ong-o-e pusitame la avepinlo la edon donni puthu ke, edon donni det detlo la, don 56 ke adhok ke do ke dolang he sitame, klo thekthe atum ta do, ba klo the atum ta do. Laso kesung phodet pen nanglitum aphan komatne lapu nangkahumri abang dolo ma? Avelang non mare. Avelang non mare di. La ta chinilang non nanglitum aphan nangparjulo la pine kethe ding aphan kapachini aphan lo he. Lasi nangtum la media hoi aphan ta nanghanglo pachini aphan. Labangso tarik 22 arni ahere keklo pen hem hum ko-an abang nahok ponlo? Lake maximum 56 bak do ta he. Nangdui. Nangli pisi pachini ingtunglo kethe keding atum aphan? Kethe keding aphan abang pachini ingtung la, dak ke ilitum ke duk pikpik mati. Duk pikpik masi non ting nami poisa ave yok ta. Chu arphek nam sop sop do la arphek nam ta non abang kene lo la arphek jordet pen bibine chenam laplo kenang ya so. Amat non abang ting nami poisa ta ave chudetlo tang ta avelo amatsi la kethe ding aphan sop sop vet tame chorap cherap nang pusi choningri ingtung. Pon bang neli hem neli ri ta heno thailo. Angton ta neli hem neli ta avedetlo, anke kedo thai kethak thai ta avedetlo, angton hormu horta sok sang anta cham thailo avedetlo lanje. Nelitum la veranda alongsi kesang. Ante, kesang daksi. Ante nangli la Neli kangtung alamthe abang neli ke nangrap nangpo pu abang lo. Nangrap nangji. Asapso abang nangrap dek nangpo. Neli chenamdetlo, osomar aphan chelang nangji, hem lo ma neli chelang nangji, osomar aphan ma lang nangji. Koson lo ma neli chelang nangji. Ya, alangli aphansi neli kachiningri dunlo. Nangrap dek nangji pu abang lo. Kang don 50 arat do, apat do, lapen laso arnisi atomon ahirai pen hem kelukson. Lasi pini arni, lasi arat atum anta lapen duduk dim avedet ason mandetlo, lapen Amreng constituency MDC Rina Terangpi lapen CM alangthe atum anta nanglangji nangrapji aphansi neli chiningrilo. Lapen tovar amokha ladak pen kedo kedam kevang kesung ajoine ajo phirlo kesung kune kacheponni kachevanji laheihui atovar kaheno pen ajoksi lata tovar amokha ta MDC pen lapen CM atum rap nangrapji pusi chiningrilo lata. Nangrap nangpo. Nam bang lapu le ningje na ho. Neli hem mene totally mene kadokave si heno laplo mene kodada lo kesang adim anta avedetlo. Avedetlo non.